Long live! Long live, long live! Chini sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chini sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chini sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Sacrifice rally o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. O lukurok khna de. Khna de, khna de. Thansani lama o phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Thansani lama o phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Bubagrani bisingtwi Tipra hasteni Tiprasarokno thansa khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagra. Phai bai de, phai bai de. Thansani choba o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Thansani choba o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Thansani choba o dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Phai bai de, phai bai de. Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra. Thangnaio sabono vote rikha ang to saimaliya, tobo khe ba ang khe tabukni bortoman MDC, ani bumung Sodagar Koloi. Norok bai sorasori malainani phaimani. Election paima pore to waisa wainwi phaikha. Nogo nogo to beraina jora kwrwi. Tabuk khe jora nawi beraigrana hinwi phaimani. Lengba gari. Para berainani phaimani si to. Phaimani si. Para berai oro bwskango mai chalainani ma chalai tongkha. Kaham kwrwng tongmani abono na? Norokni asirwad nango chini MDC saheb bo chwng joto tabuk Maharaja chwngno thansa khaini wng tongma ba. Norok bo chwngno asirwad rwdi, norok chubadi, norokni chubamung bai chwngbo wngnai. Lama to tabuk swnamlai tongo do. Wngnai omo tere tere wngnai. Aphuru khe gari uphilon thok bai. Tabuk to gari phai tongmano, phano o pitch rok khainai tabuk. Samung chenglai tongo. Sorkar phai pore no borokno dape dape pressure rikha khe rajyono pressure rima pore no lama rok. Jang mano osubida tongkha khe. Project rok khainai uansuk lai tongo. Bwskangni eko assembly rok election paikha khe. Project rok khainai. Khe boni bagwi kharok ta bai di. Doi chwrma tongo. Tamo khe chwng thansa se ma tonglai nai. Bubagra to chwngno sao thansa wng di, thansa wng di. Wakhra kongsa bai to nokhla phan ya. Chwng Bru phu, chwng Jamatia phu, chwng Koloi phu, chwng Riyang phu, chwng Debbarma phu, hwnwi kaklai khe wngliya ble. Wansarok to, "আমরা সাহা, আমরা আলাদা হয়ে যাই গা, আমরা সরকার আলাদা হয়ে যাই গা," hinwi saya ble. Phai bai de, phai bai de. Chini loge phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chini loge phai bai de. Phai bai de, phai bai de. To nwng to college o porijak, you know better, nwng kaham khe sai mano. O ha o Tiprasa rok dal bidal rajniti khlai kha. Kwchak kuphur metereng jotono khlai kha. Kintu ani Tiprasa rok borokni je permanent solution manliya. Chakri manliya, nwng tabuk oro Rajaram Para o tongwi pore graduation complete khaikhe chakri manliya. Wngkha khe chwng chakri mannani odhikar tongo, abo chini democracy rule o tongo, do? Wngkha chwng chakri bo manna nango, tarpore chini nokthai hukthai bo manna nango, wngkha khe chini lama koma kaham manna nango, current ni bebosta kaham, twi nwngnani kaham manna nango. Kintu thangnai government rok khe chwngno kichu phano rwliya. Aboni bagwi o ha o 184 jon raja chalangkha, saimani bai na. Tole o raja ni bahan bwthwi kwrwngjak bongso tabuk Pradyut Bikram. Bo uansukha je o ha kwmai thangkha, ani proja, ani o Tipra hani Tiprasa rok kwmai thangkha. Abono romwi narwknani hwnwi bo boni rajokiyo obosthano sacrifice khlaiwi, tag khlaiwi, tabuk chwngno dophano mwthangna hwnwi phaikha. Hingkha hingkhe tabuk TISF chini kungthai bara porinai jikno hwnkhe TISF. A TISF o nwng meeting rok de ma thangkha. Bai, chwng tini sacrifice rally khaina bagwi chini 41 Ompi Assembly Constituency ni bisingo khopjak chini kaisa VC, Batta VC, chini East Twichlong VC, totha East Twichlong VC ni kaisa ward Batta, o Batta kamio chwng phai sok paikha. Omo belai kheno bolong bisingo Batta kamini bumungno bui jotono khwnabai khna, phiyaba o jaga joto borok phai sok pai maya, sok pai yakho, jehetu oro lama bo hamya. Tai omo belai kheno remote area hinjago chini o Ompi amchaini bisingo. O Batta kami tai kisa yang par wngkha kheno Gonganagar sampai tongkha. Chini Gondasora Gonganagar omo sampai tongkha. Kaisa omo belai kheno Atharmurani bwkha hinwi mano o Batta kamino. Chwng tini oro yakung bai lam hinlai joto nogo nogo chwng o chini bubagrani Greater Tipraland ni chobano thansani kokno chwng pina bagwi phai sok paikha. Chini loge tongo chini ex BAC chairman Amarpur block ni chini kaka Sanjoy Jamatia, logeo tongo chini sub zonal chairman Debsadon Jamatia, loge tongo thangnaio ADC nirbachono ang bai batainai totha tabuk chini Tipra Mothani sokriyo tangkrak adong chini Jonokhori Jamatia, omo hai khe chini YTF ni oro Nelson Jamatia tongo, chini oro Suraj Koloi tongo, Suresh Koloi tongo, oro TWF ni chini netritwo rwi tongnai rok tongo. Kwbangma no o jaga chini o VC ni chairman bo tongo, chini Nobojoy Reang, omo hai khe joto chini YTF, chini Parents Party ni, tei TWF ni, tei TISF ni bo haino kisu chini oro chhatro rok phaijak, chwng bai tini sacrifice rally o nogo nogo kok pirthani chwng bai baksa khe tini yakung bai lam himnani phailaijak. Hambai.